Bonjour, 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 bonjour. Nghe, itatsika vaovao rangonomaly fa hoe nafariny chefiny vandy atany. Aza zala tierin'olo e. Nafariny chefiny vandy Antananarivo agny, ray aman-dreniny tompoko lahy Rivaldo. Miala nomaly. Déjà de 1. Izy ndo tokony ny déplace nagnatony ray aman-dreniny zaza maty ko aminaka manokana. Aminaka manokana idenaka zegny. Izy ndo tokony navy nagnatony. Fa izy ny diso. Tsy anao diso koa hatogniny. Hanao tsy Zagnahary. Hanao tsy hino. Hanao diso koa togniny. Avyo. Faro efa telo magnaraka zegny. Tsy Rivaldo zaraiky fokony natiny tifitry basta ta Diogo e. Naronaro zanakan'olo na tifitry basta. Nagnino ma tsy nafarinao jiaby aby zegny ray aman-drenin'olo naty regny. Naro koa olo natiny tifitry basta Antananarivo. Nagnino koa ma tsy afarinao koa rô naty regny. Fa pourquoi spécialement ray aman-dreny Rivaldo fogna afarinao satria hainao fa koa mitsangana amin'ny grève bureau mpianatra ny Kira sy ny Côtier io ravagna gouvernementanao. Zay nambarako anareo romaly io koa Antananarivo afo io tsy ravagna zao taminareo. Fa io Côtier heriny grève. Io eto magnabaribaraka barambarako anareo jiaby io marigny e. Atahorany hihetsiky raison Diana Sava jiaby. Sud-Est jiaby reo. Hatria koa mihetsiky Université Diogo io. Mihetsiky Madagascar ray amantolo. Okay? Nafariny agny ray aman-dreny Rivaldo. Tsy rô igny andeha azy pression. Sa tsy maintsy ho isy ndraiky zegny. Zegny fa sûr tsy maintsy ho isy. Rô direct mila magnano ino fanaovana azy ty? Mila stand-by zegny rô. Rô zao avy baka koa zegny mila atao hevitra zegny. Déjà ndimegna vahoakany Sambava voalohany. Vahoakany Sambava zegny tsy maintsy hintagnin-drô hoe fa alô mbela ho andram-piadanagna fogna Rivaldo fa latra n'Andriamanitra igny. Hozebaka lavage de cerveau ary. Eko gasy e. Fa raha taminaka manokana, za jamais déplace nagnatony izy tany. Hainy izy diso, izy navy miaraka amin'ny firongony. Nidrika amin'ny boriboriko tragno hely nakay ary, nagnaboaka fa disoagna anany. Fa tsy za mitsy handiraparapaka ifeny billet mitongava Antananarivo. Le like. Non. Za tsy d'accord mitsy fa bon, sarahan'ny loha ma sarahan'ny jery. Fa tamin'ny plasiko manokana, jamais. Ndray lintaza. Atsy niala teo. Zanako fa nivonina edike. Haiko marandeha taony za sa pozoneny fo za avy agny maty. Ndray dia zay fo natao l'anonymat. Nasitrisitriky. Fa zaza ratsy koa misy ke mbala nazony zaza ratsy fogna ny renseignement. Io boka ndraikindraiky ilagna zaza ratsy rô. Zo koa nilay fo zaza ratsy io e. Nazony zaza ratsy renseignement na fuitiny zaza ratsy. Ratsy zegny lany taranaka tany rô fianakaviagna. Hanao voakaika tsy mangala médiaza, mangala journaliste alahabe. Ato kabaro e, handeha hiala tanàna zay ty zanakanay ty fa nivoniny. Hafariny kazehe. Ke koa misy raha magnino zay ty navy agny. Harô vahoaka maharey fa handeha fo ndraiky. Ndray raha sadia tsy nataondrô, be. Za baka pensée-naka tsy mitovy pensée-n'olo jiaby donc mety zegny fa jamais. Mbala navandesany koa le monde aty fa tratra nangalatra. Flagrant délit zay koa dikany zegny tratra mbodiondreo e. Sao fotsy haindreo olo aby dikany flagrant délit zegny. Hamby raha nateraka anao tsara nangalatra azonao tompony hantoko. Handeha tao fa tratra mbodiondry mamaky mandrava mandrobaka sady mangalatra bijoutier. Punaise. Tainy fandroakanjovy na haniko. Ka sarahan loa sarahan jery fa eto atsika mihambigny toy diandreo nandeha Antananarivo zegny e, Antananarivo. Igny le hoe ataony baka eo da niavaratra
bory zany magnambanimbany holo satria mety ambanimbany bory zany igny le mety ambanimbany igny mavia fa lomay sans réflexion hein tsisy fangalagna hevitry ndray mba namoro olo mavety an-tanàna diaso zay he mbala hivory agnatiny la famille agnatiny havagna iny décision iresiny aha fa nitsambi non mais io ejaboko mandatsandatsa magnamia volagny igny baka amiraha karaha io raha karaha io veko magnamia vola regleko satria karaha hitako matifitifiny taratasy cerveau zay izy ny diso izy ny magnatony io izy koa vogny fono izy ny havy io koa misy raha tiany se justifiegny fa tsy anao fa problème no zanakanao voneny hanao koa mbala ribribeny mandehana aty ahondragna boribory ko avion ely tsy manjary andaliagna volany gaz boka fa asanany mandany vola tsy olo tsy ahondrahondragna avion motraka io ke tokony afarinao koa président ro ray aman-dreny ro zaza sasany maty jiaby regny firy naty tadiogo firy naty tapatavy firy jiaby regny baka tokony afarinao aminao avoloao aby afara ao baka ro fa tsy ray aman-dreny Rivaldo zaraiky fô afarinao pour quelle raison satria agnaragna anany finazony vavanao non ro naty jiaby nalavony basiny zandaronao igny apa ndraiky zandarony Madagascar merci anareo to merci fa j'espère anareo tsisy misy zanaka tsisy misy la famille fa règlement des comptes hazanareo teteky eo karaha fahitako fo mantsimantsigny agnala havanareo jiaby fa mivola sandraza aminareo satria gasy boka magnano helikon-tsigny zay le problème ny gasy anao efa tsy tetry tsy lelery ro mangala raha saigny mafo vonindreo maizy ko amizay ry havanareo igny eo nareo vosanganeha koa nareo gendarmerie Madagascar ndao torogna tsara grade nareo hely takitakalagna manganareo vangoy vono agny le tratranareo fa j'espère nareo jiaby momba na lahy na vavy anareo mety tsy avoazan'olo agnefa zo fa ry taranaka anareo zala hagnefa taranaka anareo hagnefa raha ataonareo io fa barako anareo rango izy io aratsy anareo jiaby amy gendarmerie ke managna moyen andeha ampilefa ampianatra va dia manjanaka anareo ke handafy zegny tsy anareo jiaby ao managna moyen Bonjour, je suis... Non, sérieusement, tant place de Rivaldo, j'ai même pas bougé un petit doigt. J'ai pas bougé un petit doigt, car il s'agit d'un moussi. Ah non, zanka no vuninki. Mbala no ko ribriben makaratan narivo te ande toni noin. Hein? Nanyinchi na ton karan boka tam nerefi tam réunion première plutôt. Tokun na ton karais boka tam réunion première is nangan fangambaranga. Diso zawe na hazvovo diso. Ke miangavy re tompoko aiza ny misy toerany ray aman-dreny Rivaldo fa anatina reo zareo za nagnino tsy nataony karaha zay nagnino nande nataony antsokosoko ny fikahiagnareo ino ny antony question à répondre baka zay nagnino tsy nataony amin'ny public karaha nataony nande nagnano diffamation be igny diffamation baka raha nataony igny diffamation fausse accusation jiaby tsika gasy boka fa zatra amiraha jiaby misy farany io fondray fa anao matelo amin'ny farany raha igny zokony misy farany fa manjary anao koa matelo ny farany tsy miboaka sara amizay baka za koa ny le zagnahary mamaly ty non anao koa fa nagnazara tsy manjary anao fa vangoeko fo za tsy ambigny torony zagnahary izy magnano nany sitraponany fa ninakafo eko ataoko satria mangidy aminaka le raha fa za tsy ambigny zagnahary tsy ambigny misy farany hasa fo za fa matelo ny farany izy adinazy Rivaldo matelo ny farany tsy ndraiky tokony farany andrananjy na faty izy igny le matelo ny farany za baka tsy ngeka telo ny farany zeo ko anao fa hitako narary aminaka raha ataonao anao régleko fo kontinao mazoto malegny za tsy hambigny misy farany zegny eko farany mbiagna avy ndraiky za matoe école io fitoregnana andafy koa izy ty andafy atyko misy ranao mitory 10 taogno tsy mihetsiky malonao igny misy le temps fa maty aby olo iadivanao igny eo havy bokako amizegny malo igny io enquête vo mandeha or que l'on divanao fanati zay boko tona andafy ty ndraiky tsy safara maty fa hela hagnano zay koa
azafady bonjour bonjour avako be non mais carrément louche be le fagnafaragna rô fa rô koa masolo le choc tena tsy agnamety igny fa aty zegny raha mavesatra mety hetaheta mare mihitsy hoe te hita président pourquoi la question hoe nagnino anao magniry caméra mila anao mitifitra mety zegny mety sur le choc mihitsy le raha mandreny te hita rajoely de loso fanapahan-kevitry tapitapiko possible ka aminakah manokana izy fo navy misy zany boriboriko tragnonakah io izy navy teo za tsy avy agnatin'izy zegny moko amizay bory zany tia magnambanimbany olo rô tsy raha tia magnambanimbany fa anao mety ambanimbany ke ambanimbany igny agny sahako za heto nanaovan'ny président zegny ke koa nisy navy taminakah mameka raiky batatany ka ino mahogo fa izy nandady efa nitady tanisy za non mais sérieusement question qui se pose baka nagnino tsy nataony en public nataony en vaovao nata amin'ny TV fo ngambany hoe mitongava ty ray aman-dreny Rivaldo fa tegna nahazo vaovao diso zara tegna diso be de magnameloko force de l'ordre ao Diogo nagnino tsy nataony zay izy tsy nagnano zay fa izy fo zegny nagnano style nany antsokosoko to zay boka tsy miboaka sary aminakahy zay fo mangingigno tratran'ny zazaratsy amizay hay agny nafariny Antananarivo agny izy koa tsy hainy zazaratsy anarô ny asanavy agny kopinda azonarô no karaha rôlin'ondragna sambo andeha izy igny mayotte marasa komoro very tsy hita jusqu'à niany Somalie karaha igny boka raha andeha hazo rô igny koa izy tsy regnin'olo rô fa tsy tafaty fo io amizegny ry la famille vo iboaka amin'ny journaly fa havanayko ne nandeha amin'ny président tsary nimpody dondrogno anarô gasy io handrafa ratsy handrafa la guerre la grève zio ke anarô anaovagna koragna tsokosoko anarô mbala loso tsy miboaka amin'ny anao manjery ary anarô lo niala tanàna fa loso non mba alôlo saigny alo vorie avorie saigny fa zao fa tsisy olo manjary non tsy haiko za mety olo bizarre fa aminakahy tsy possible zegny tsy possible mihitsy ke anao ndeha farin'ny président hantsokosoko agny anao tsy miboaka amin'ny anao manjery tsy miboaka amin'ny vaovao tsisy vidéo hely ke zay hetiny ray aman-dreniny ty ny taratasy baka amin'ny président république ty hoe magnafatra zay he meka de meka anonga Antananarivo mba naboaka gasy ray amanontolo gasy ray amanontolo koa nitologno ho an'ny zanakanarô matiny gasy ray amanontolo koa mitady zony zaza matiny agny ndraiky anarô ray aman-dreny magnondragna non sérieusement vous êtes sérieux là non mais sérieux gasy javatra ozy aminarô saigny ao tegna voa dévissé déblonné tsy haiko fa za donc mety extraterrestre za je pense autrement za tsary mipenser raha pensen'olo des fois za mipenser autrement fo tsy mba naboaka fa zay hetiko ne voakaiky agny tsy hay raha mandalo agny tsisy zay fa vioko loso zegny fo niregny hoe efa loso pardon mangala hono fa maro olo matimaty baka marakara magnano misitrisitriky mandeha igny asitrisitriky dia igny lera fa tsy tafaty amizay ry la famille vo manohigny izy baka nafariny fulany olo fa maty tsy tiako hain'olo baka mandeha koa fa misy amosavy mamosavy fo koa fa raha fa tsy anjary fa tsisy vôriky olo tsisy patati patata zegny non carrément za aminarô za kony nognaly za hitanarô tsy nandry 4h du matin tellement zegny ça m'énerve mampahignihigny tegna mampahignihigny andraty fa kely à 8h17 j'attends là mampahignihigny raha karaha igny olo jiaby sahiragna justice pour Rivaldo justice ray aman-dreny ndraiky antsokosoko justice mitenginy avion ndeha solelaka agny solelaka regny obligé tsy mety famiagna vola amin'ny saka baka anarô tsara zanaka naka zanako franchement
touche à ça et tu vas voir à quel bois je me chauffe. Za miova direct monstre. Za fa tsy olombelogno fa za fa monstre kamo. Touche à mes enfants. Et ce sera ça la suite. Hein? No mairitika anareo igny vahoaka jiaby eto mba miandrandra hoe mila justice amizegny. Ho affaire maty baka affaire Rivaldo. Io koa nanjara affaire maty. Hatria rô ray aman-dreny zao koa fa nagneky le koragna misy ara tsy maintsy agneky. Mazoto rô malaigny tsy maintsy agneky satria déjà mavozo rô fitondram-panjakana. Zegny tokony nilanareo fa irony navina agnatiny varavaragna anareo. Izy sy ny firongony jiaby miaraka ministre jiaby nagnatiny varavaragna anareo. Nareo ne managna nareo ne tsy managna tokony nasiany haja nareo nasiany sima nareo izy navy nagnatony nikoezy anareo tam varavaragna nareo teo am raha nataony tsy manjary. Tsy zegny anareo fa lomay tsy nahazo konto. We nareo koa ray aman-dreniko haiko place nagnapitrako anareo tsy nakako anareo ke tsy azoko malo egny. Indraiky rô tsy maintsy azo vola rô tsy maintsy azo vola sérieux zegny raha fasira. Vous êtes prêts là? Descends par l'escalier. Vous descendez? Le bataillon, le bataillon d'école. Ah non mais sérieusement, Zati d'accord, Zati d'accord. Miti amray mandreny Rivaldo, je suis contre. La moindre des choses ro tokony nagnambara hoe raha mila zay ray mandreny Rivaldo de mitongava am tanananay aty. Izy ny mila mijoro eto. Satria izy ny nagnano igny diffamation ndraiky fausse accusation momba igny zanakanay igny. Tokony mba zegny la moindre des choses. Fa tsy anareo fa antilintiligny. Espérons que tsy marigny le vaovao e. Zegny antseliky nangatagny vaovao zegny tsy marigny fa. Ko vaovao marigny edy zegny ke za fa tsy te angataka justice ny Rivaldo satria anareo fa anareo tompony mavita izy. Fa tsisy raha ilagna jeune eky tsisy raha ilagna mpianatra ny cure eky fa anareo fa mavita tegna. Matoa anareo tsy nagnambara vahoaka raha mandalo. Anareo fa nagnano kosokosoko. Vita nareo mitaky justice ny zanaka nareo. Lasa nareo. Lasa nareo. Mavita tegna nareo. Tsisy raha ilanareo fiarahamonigny. Tsisy. Satria nareo koa mbala nila fiarahamonigny nareo nangataka se fokontany atsika labivory ty kabaronavy ato an-tanàna. Zaza tsika eto, zaza tombo zaza teraka eto. Ino ny atao? Ty taratasy avy amin'ny président. Ino ny atao? Mba tokony niera nangala namagna nangala hevitry na niza gouverneur na tsy haiko mba niara nivory teo niara nidiniky. Alaza fosambava to ato. Bonjour. Alaza sambava to ato mandafo zanaka amin'ny président. Eko réseaux sociaux Podiana bako baka nareo ke nangigny amizay fa laisse tomber affaire Rivaldo. Sambava malaza mandafo zanaka fo ndraiky nty. Natakalo vola ny aigny zanakandreo ho avy edy zegny tsy hodignanareo raha azonareo amin'ny réseaux sociaux ato. Tegna tsy hodignanareo ho mafy. Ato baka tragnonay raha mandalo ato hainay raha ho avy ato hainay. Ato la maison eky. Zegny edy ny ahazo anareo zala gasy palahelo tegna mampalahelo ribribe fitondram-panjakana gauche à droite rodogno edy tsy soigny antena matana jaly antena tsy choix des fois tsy choix de obligé quoi. Za aloha tsy d'accord franchement à mon idée à moi personnellement en plus navagny mihitsy fa ray aman-dreny Rivaldo reriany. Ino ny antony? Firy olo voatifitry ny basy ny miaramila anao ndraiky gendarme anao ndraiky milice anao. Firy. Oui, zay problème ny gasy. Gasy tsy mahay miray saigny, tsy sazon-damosigny, koa fa raha hely mikitriky igny zay koa navinakaniako amin'olo za aminareo. Za navy nagnambara hoe tsisy andra ho zatsika gasy iray saigny zegny mihitsy.
ya mavety boka anao zay miresegny izy zao miboaka boka firesantsegny io zay namba io tsisy handrany tianareo tsy tianareo gasy jamais iresegny zegny izy koa raha fahitany avantage moa amatio maty miaraka aminany gasy zegny zatra mizaha le avantage niany i tsy mizaha plus loin que son eo izy vazaha eraka amin'ny orognonany ao fo hitany nakabaka petaka ty tsy hitako i orognonaka ty donc aviako za mizaha lavitra ary orognonaka petaka loatra donc tsy ahitako izy io fa za koa donc mba lavalava orogno nety za tafy za orognonaka fo tsy hitako i orognonaka io za mizaha raiky ary nin'olo milavitra ary zahavako vaninaka tsy hitako aya maro zanadraha ro igny kay zegny atsendriky ediny maragaigaigna ty rehefa aveo ndray mety miverina raha misy zavatra teneninao. Bonne journée alohany androany